Үүнээйи кыыс. Бары миэстээхтэр буоллугут? Кыттааччылар. Көрөн-харайан, иитэн-аһатан улаатыннаран, бэйэтин олоҕун салгыыр саҥа көлүөнэни хаалларар айылҕаттан аналлаах. Оҕо туһугар олоруу киһи аймахха кимиттэн тугуттан тутулуга суох барытыгар баар. Оҕом буруобун салгыа, туйахпын хатарыа диэн мээнэҕэ этиллибэтэхтэр. Үтүө киэһэнэн убаастабыллаах төрөппүттэр, оҕолор уонна учууталлар. Төрөппүт уонна оҕо диэн конкурспутун саҕалыыбыт. Конкурспутун маннык биһиги саха норуодунай поэта Сергей Васильев «Барыта оҕолор иһин» диэн хоһоонунан саҕалыырбыт көҥүллээн. Сайылык саҕатынан, алаас тыатынан саҥа иҥэ чугдаарбат буоллаҕына, самаан сайын кэлбэтин даҕаны. Кыра оҕо атаҕын суолунан кыраһа кырса ойууламмат буоллаҕына, кырса хаар түспэтин даҕаны. Оһох иннинэн, остуол аттынан оҕо төбөтө күкээрийбэт буоллаҕына, унаар буруо субуйбатын даҕаны. Оҕо өлбөөдүйбэт үрүҥ күн, өлбөт-сүппэт уһун үйэ. Оҕо сылайбат итии таптал, саппаҕырбат сандал саас. Оҕо инньэ диэн ийэ эмиийин майгытар, оҕо туһа диэн аҕа атаҕын эрэтэр. Бу талааннаах поэт олох үрдүк сыалын, тиһэх алын тыйыс көрүҥнээх, чараас дууһалаах, мындыр өйдөөх саха киһитэ анаарын көрүүтүн, аҕыйах ыстаракааҕа алыптаах күүстээх ийэ тылбытынан этэн кэбиспитэ сахалыы тыллаахха эрэ барытыгар дириҥ иэйиини үөскэтэр. Тааккырахтаниибит саҕаланыан иннинэ биһиги билсиһиннэрэбит жюри састаабын. Жюри биэс киһиттэн састааптаах үлэлиир бүгүн киэһэ жюри председателэ Лугинов Софрон Семенович, социальный педагог. Чилиэннэрэ Ядрахинская Дарья Григорьевна, социальный педагог, төрөппүт комитетын аатыттан Слепцова Евдокия Николаевна уонна Лукина Венера Николаевна уонна оскуола администрациятын аатыттан Потапова Алена Николаевна кыттыылаах бүгүҥҥү куонкуруспутун саҕалыырбытын көҕүлээн. Билигин кыттааччылар кэлэн эйгэ кыттар нүөмэрдэргитин ылыаххыт билигин. Ким хаһыс нүөмэринэн кыттарын, онон баһаалыста кэлэҥҥит бу остуолтан нүөмэрдэргитин таларгытыгар көрдөһөбүт. Афанасьевна кыыһынан Сарданалыын кытталлар. Үһүс кылаастан Винокурова Татьяна Никитична кыыһынан Аленалыын кытталлар. Төрдүс кылаастан Федорова Марианна Гаврильевна кыыһынан Айталыын. Алтыс А кылаастан Прокопьев Петр Петрович кыыһынан Мусялыын. Бэһис кылаастан Так, Сидорова Катерина Семеновна уолунаан Гришалыын. Тохсус кылаастан Ольгова Надежда Владимировна кыыһынаан Катялыын. Уонна алтыс кылаастан уолун Семен Егорович уолунаан Гошалыын. чаҕыл харахтаргын Күлбэринэ көрөн булларгын. Уолунаан Гошалыын. Иккис нүөмэринэн киирэллэр Львова Надежда Владимировна, кыыһынаан Катялыын, үһүс Сидорова Матрена Семеновна уолунаан Гришалыын, төрдүс нүөмэрдээх Федорова Марианна Гаврильевна кыыһынаан Айталыын, бэһис нүөмэрдээх Прокопьев Петр Петрович кыыһынаан Мусялыын, алтыс нүөмэрдээх Колодезникова Лидия Афанасьевна кыыһынаан Сардааналыын, сэттис нүөмэрдээх Винокурова Татьяна Иннокентьевна кыыһынаан Аленалыын. Үөрэх чыпчаалын үөрэ-көтө дабайан, үтүө үлэһиттэтэн, урааҥхай омукпут уйгутун уһансар, улуу дьоннор үөскээтиннэр, саха омукпут саргытын салайсар, саталлаах дьон үксээтиннэр. Бастакы түһүмэҕи биллэрэбит. Бастакы түһүмэх бэйэни билиһиннэрии. Бастакы түмэрдээх кыттааччы Рожин Семен Егорович билигин бэйэтин билиһиннэриэҕэ. Күндү оҕолор, убаастабыллаах учууталлар, төрөппүттэр уонна күрэх кыттыылаахтара. Бастатан туран, сандал саас кэлбитинэн күөх маайынан истиҥ эҕэрдэ. Бүгүҥҥү төрөппүт уонна оҕо күрэҕэр Ахсыс кылаас аатыттан биһи Рожиннар дьиэ кэргэттэрэ кэлэн кыттыыны ыла турабыт. Дьиэ кэргэн аҕа баһылыга Семен Егоров. Уонна күн сирин көрбүт улахан уолбут Гоша. Күн таҥа киһи тапталлаах ийэбит сэмэй сэгэрим Надежда Николаевна. Дьиэ кэргэммит саамай кыра киһитэ атаахпыт, чыычаахпыт, астыммыт. Күндү дьоммут били манна кэлбэтэллэр даҕаны өйдөннөх санааларынан биһиэхэ күүс-көмө, тирэх буолаллар. Биһи туспутугар ыалдьаллар. Мин аҕам Семен Егорович ааттаах уус. Кини оҥоһуктары Хатырыктааҕы Кэрэчээнэ оҕо саад саадыгар көрүөххэ сөп. Аҕам оҥоһуктара нэһилиэкпитигэр киэҥник тарҕанна. Мин аҕабынаан киэн туттабын. Ийэбит Надежда Николаевна кэрэ мөссүөннээх, эйэҕэс майгылаах бастыҥ хаһаайка. Суобастаах үлэһит, ийэлээх аҕалар уһун-уһун дьоллоох олоҕу баҕарабын. Икки түспүт сэбилиин олоҕум күннэрэ икки оҥой-соҥой уолаттарын Гошалаах аттым. Улахан уолум Өннөөччүм Гоша тустуунан дьарыктанар үрдүк ситиилэрдээх спортсмен. Кыра киһи Марчын, Кэрэчээнэ дьаала саат иитиллээччитэ. Олус мэник-тэник түммүт илбит атаахпыт. Түгэнинэн туһанан күндү кэргэммэр Надежда Николаевнаҕа бу күөргэллэри бэлэхтээбитин иһин махтанабын. Уонна уонна бэйэм музыкальнай аҕатын тиэрдиэхпин баҕарабын. Дүрүнэ кубалара кэтинаһан эрэһэллэр саҥа пардыманнар эмбиин иккиһэлэр. Күүстээх Силээптэр халыҥ аймахтарыттан силистэнэн Хатыс орто оскуолатын бүтэрэн, өҥөй-чөҥөй көрбүттэри чуучугуруу чуопчаара кырачааннары олус таптыыр буоламмын, идэбин сөпкө талан иитээччи буолбутум. 1984 сыллаах Өрүскэннээх Өлүөнэбит сардааналаах сыһыыларын чээлэй күөх, Солконнон сууламмыт нарын намчы хатыҥнардаах дьоһун-мааны дьоннордоох, кэлэн сили хочотун ис сүрэхпиттэн сөбүлээн Саха сирин улуганнаах уола Максим Аммосов төрөөбүт сиригэр Хатырык нэһилиэгэр кэлэн олохсуйбутум. Сырхай татай саастаах кэрэ сибэккилии туллан эрэр, сүрэҕим чопчута быарым тулаайаҕа, хос эбэтин аатын сүкпүт Катя диэн кыыстаахпын. Эр бэрдэ элик үтүөтэ, төрөөбүт сиригэр ытык иэһин Төлөн сулууспалаан кэлбит Саша диэн уоллаахпын уонна бэдик саастаах, уоһугар уоһаҕа куура илик, сахалыы Эрэл диэн ааттаах кырачаан уоллаахпын. Саха ыалын сиэринэн сүөһү ас иитэн айахпытын ииттэбит, иллэҥ кэмҥэ дьахтар киһи сиэринэн иистэнэрбин, оҕолорбун дьиэ кэргэммин минньигэс аһынан күндүлүүбүн. Кэпсээн, сыаҥка, хоһоон суруйарга, айарга холонобун, кыыл Катя ыллыырын, үҥкүүлүүрүн олус сөбүлүүр, айар талаана арыллар. Уонна көрөөччүлэр. Бүгүн биһиги бу күрэххэ Сидоровтар Сидоровтар дьиэ кэргэттэрэ кэлэн турабыт. Биһиги дьиэ Алта киһиттэн турар түөрт оҕо, икки улахан, улахан дьиэ кэргэн бүгүн күрэххэ кыттааччы Сидоров Гриша бэһис класс үөрэнээччитэ Усенан сөбүлүүр онон-манан оҥорорун сөбүлүүр килиэйдээн конструированиены сылдьыктанарын сөбүлүүр уонна быйыл оҕом улахан ситиһиилэрдээх улуусна зональнай олимпиадалар улуусна национальнай оскуола олимпиада математикаҕа олимпиадаҕа бастаата уонна миэстэлэстэ. Биһи бэйэбит дьиэ кэргэн оҕолорбут доруобай, дьоҥҥо үтүө сыһыаннаах, үөдэйинэн, хатырыгынан кырдьаҕас бэйэбит кырдьаҕастарбытыгар ол аатын кырдьаҕастарга улахан дьоҥҥо убаастабыллаахтык сыһыаннаһа үөрэнэллэригэр дьоҥҥо туһалаах олохторугар миэстэлэрин булан оннуларын булуохтарын олус баҕарабыт уонна бэйэлэрин доруобай буолалларыгар оннук иитэ сатыыбыт. Орто оскуолатын учууталлара, үөрэнээччилэрэ уонна конкурс кыттыылаахтара. Барыгытын кэлэн иһэр Кыайыы бырааһынньыгынан итиитик-истинник эҕэрдэлиибит. Кимтэн кииннээх, хантан хааннаах хаана, хаана кыыс кэлэн туойа турар диир буоллаххытына, Эҥсиэли хочотун хатырыгын кылбаарар үрдүк кырдалыгар күөх сибэккилээх көбүөрдээх кыраай күөҕүнэн чэлгийэр сиригэр амарах сүрэхтээх Мария Степановна хорсун дууһалаах Гаврил Васильевич сүрэхтэрин холбоон бур-бур буруо таһаарарынан мин күн сирин көрбүтүм. Мин оҕо сааһым сырдык нарын мэник үрүччэтэ сааскы тыаллыын күннүүн сырсыһа Хатырыгым нэһилиэгэр ааспыта. Сөбүлүүгүн ырыаны, үҥкүүнү, эбээбиттэн бэриллибит айылҕаттан талааннаах иис, ииһин, айылҕаны уруһуйу. Ордоробун дьоҥҥо амарах дууһаны, кытаанах күүстээх санааны. Олохпор буолбут кэрэ күнүнэн, үтүө сэргэх сонунунан, ийэбин, аҕабын үөрдэр бэлиэ чааһынан күндү көмүс сүрэҕим аҥара Айта күн сиригэр кэлэн бэлиэтэммитэ. Айта Хатырык орто оскуолатыгар кэлэн үөрэнэн уруһуйдуур, иистэнэр, баайар талаана кэҥээтэ, тубуста. Кэлин Айта ыллыыр дьоҕура үктэнэн, ыллыыр дьоҕурга үктэнэн эрэр. Айта ордук уруһуйдуурун, дьүөгэлэрин кытта бэһиэлэйдик оонньуурун, балтыларын көрөрүн, эһээтигэр, эбээтигэр көмөлөһөрүн, Амарах аҕатыгар атаахтыырын олус да сөбүлүүр. Сир дьоно бэйэ-бэйэбитин өйөһөн, өйдөһөн, сүрбүтүн-куппутун сүтэрбэккэ, үгэстэрбитин киэр эспэккэ, ийэ айылҕабытын кытта ситиммитин быспакка, чэгиэн доруобай сылдьаргытыгар өссө да сайдан үүнэн иһэргитигэр баҕарабын. Күндү көрөөччүлэр уонна күрэх кыттыылаахтара, эһигини барыгытын девятый маайынан эҕэрдэлиибин. Аҕам Петр Петрович, ийэм Мария Васильевна. Үтүө күнүнэн күндү жюри уонна бу төрөппүт уонна оҕо диэн күрэхтэһии кыттыылаахтарын эһигини бастатан туран бу ааспыт бырааһынньыктарын уонна бу кэлэн иһэр Кыайыы күнүнэн барыбытын итиитик синник эҕэрдэлиибит. Биир дьиэ кэргэн девизпит үлэ уонна үөрэх диэн. Үөрэх уонна үлэ диэн. Ол суолунан биһиги мин билигин бэйэм балана туох техникумун бүтэрбитим, агроном үөрэҕим. Маамабыт балан мед училищены бүтэрэн Састаабыт территория балыыһаҕа вакцинаторынан үлэлиир уонна өссө билигин заочно кэтэхтэн үөрэнэллэр. Социальнай педагог диэнигэр. Биир түөрт оҕолоохпут. Саамай улахан кыыспыт Муся алтыс кылааска үөрэнэр. Иккис кыыспыт Балана иккис кылааска үөрэнэр. Иккиэн үөрэхтэригэр отличниктар. Үһүс кыыспыт детсадка айдар, быйыл подготовканы бүтэрэн эмиэ эдьиийдэрин суолларын туохтаан эмиэ үрдүк үчүгэй үөрэҕи ылаары оскуола киирэрэллэр. Онтон саамай кырабыт единственный уолбут аҕа баһылыгы солбуйааччы уонна дьиэбитигэр саамай түбүктээх түбүгүрэ дьээти уһун күнү Хастардаттан киһи түбүгүрэ дьээти үс саастаах уолбут Бүөккэ диэн. Биир оҕолорбун основной үлэҕэ уонна үөрэххэ иитэбит. Оҕолорбут үөрэнэллэригэр үрдүк үөрэнэллэригэр туох баарбытын барытын уурабыт. Онтон үлэ өттүгэр буоллаҕына бары тэбис-тэҥҥэ бары иһдэнэн-таһдьанан туох баар оҕуруот да буоллун, хотон да буоллун барыгар тэбис-тэҥҥэ сылдьабыт. Оннооҕор үгүс саастаах уол кэлэбиэ тэбис-тэҥҥэ тахсан мэлитэ. Биир быйыл улахан уһаайбаҕа киһиттэн бу кураан дьылларга диэтэххэ оҕуруот аһын дэлэтэ ылбыппыт. Ол туоҕа урожайбыт ыытар диэн биһиги администрация бахатыр улуус үрдүнэн бастакынан нэһилиэнньэ иһигэр водопроводы тардыытынан биһиги оннук үрдүк үүнүү ылан олоробут. Олорон хортуосканы биһиги быйыл ити сирбититтэн 30 куул ылбыппыт. Онтон ордубутун атылааммыт бэйэбитигэр дохуот киллэрэн Уонна күһүн сир астыыбыт. Былырын быйыл балан эмиэ отоннаммыт быйыл отон суох сириттэр тока биһиги 12 биэдэрэни үргэммит туттараммыт эмиэ эбии бэркэ оҕо киллэрбит. Онно бары кииргэ сылдьабыт. Оҕолорбут олохторо дьахтарыттан бары айылҕа айылҕаһыт дьонтон сөбүлүүллэр. Күн-нөргүй буолуохтун. Бу кэлэн иһэр тохсус маай бырааһынньыгытынан барыгытын манна мустан олорооччулары эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэ эһиэхэ Сидоровтар дьиэ кэргэттэр. Ыал буолан үс кыталык кыыс оҕолономмун билигин Сидоровтар диэн ыал буолан олоробут. Бас-көс киһибит аҕабыт Сидоров Василий Иванович ЖКХ управлениетын тэрилтэтигэр слесарь-сантехнигынан үлэлиир. Иллэҥ кэмигэр бултуурун, уханарын сөбүлүүр. Кини тутуспут дьиэлэрэ республика улуустарыгар бааллар. Бу билигин оҕолорбут үөрэнэр оскуолаларын тутуһан, бэйэтин сэмэй кылаатын киллэрбит киһи. Мин ыал ийэтэ Лидия Афанасьевна Хатырыктааҕы Сайдам сынньалаҥ киинигэр худругунан үлэлиибин, бэйэм үҥкүүһүт идэлээхпин. Дьарыктанар дьарыгым оҕуруот аһын, сибэкки арааһын олорордобун. Кыһынын кыстыыр кэнсиэрбэлэрбин, вареньеларбын кыргыттарбын кытта бииргэ астыыбын. Иллэҥ кэмитигэр иистэнэрбитин, араас үҥкүү таҥастарын, баайарбытын, авангарднай муоданы айан тигэрбитин сөбүлүүбүт. Улахан кыыһым Ньургуйаана оскуоланы бүтэрэн ийэ-аҕа уйатыттан көтөн, идэ ылан бар дьоҥҥо туһалаах киһи буолар баҕалаах. Кыра кыыспытын Саха сирин саамай кыраһыабай сибэккитигэр тэҥнээн Сардаана диэн ааттаабыппыт. Сардаанчык Максим Кирович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатын иккис кылаас үөрэнээччитэ, үөрэҕэр үчүгэй, оскуола, нэһилиэк олоҕор активнайдык кыттар. Мама, папа көмөлөһөөччүтэ. Убаастабыллаах жюри конкурс кыттылааччыларыгар барыгытыгар ситиһиини баҕарабыт. Убулаах жюри эһигини кэлэр ыагаанынан эҕэрдэлиибит. Эһиги дьиэгитигэр Винокуровтар дьиэ кэргэттэрэ. Күн сирин көрдөрбүт истиҥ ийэбит Татьяна Накентьевна. Кыра көмүс чыычааҕым үһүс кылаас үөрэнээччитэ Алена. Күндү көмүс хатырыктаах, күндүөбэ бил балыктаах, өрүскэннээх сүүрүктээх Алена Бил Хотун уҥа биэрэгэр сытар Тарҕана сайылыгар көбүөр күөччэх хаһыытаах Көбөкөн нэһилиэгэ күндү ийэбит Татьяна Китина төрөөбүтэ. Аҕалаатар аҕа Владимир Алексеевич арҕаа үрдүк мырааннардаах Илин Өлүөнэ үстээх хатыҥынан харыйанан илин эргийбит мастардаах Хатыҥ нэһилиэгэ төрөөбүтэ. Ийэлээх аҕабыт сүрэхтээхтэрин холбоон 1995 сыллаахха бу буруо таһаарыммыттарга көмүс уйаларыттан биэс оҕону бүөбэйдээн көтүттүлэр. Улахан эдьиийим Маша быраас идэлээх, иккис городской балыыһаҕа терапевт бырааһа, убайым Кеша пединститут төрдүс куурсугар туйгуннук үөрэнэр. Эдьиийим Таня математика, информатика институтун үһүс куурсун устудьуонката, эдьиийим Шура нуучча тылын учуутала буолар баҕалаах. Быйыл баҕата туоллун туоларга баҕарабын. Мин үһүс кылааска үчүгэйдик үөрэнэбин. Эдьиийим Маша кыыһа Маайыс ийэм бастакы сиэнэ иккис кылааска туйгуннук үөрэнэр. Саха, саха ыалын сиэрин сиэринэн хороҕор муостааҕы хотоҥу тутабыт, сыспай сиэллээҕи сыһыыга үүрэбит. Ийэбит биһиги бары үөрэхтээх, үчүгэй үлэһит буоларбыт туһугар кыһаллар түбүгүрэр. Болҕомтоҕут иһин улахан баһыыбаларын. Улар үйэтэ Бу маннык буоллаҕына анаҕа боростуой үс устукасыҥыт буолар түөрт туох ыстакаан саахар ала түөрт устугу ложка туох саахар кутабыт уонна маннык бурдук кыра туус наада суода наада уонна мэһэйэбин мэһэйэн Тумуну гына мэһэйэн баран духуопка буһарабын. Ол буһаран баран бу күөччэҕи кытта хайаабытым, буккуйбутум, онно бу үтүөр былаана бу туох кэмпиэт онон-манан уурбутум. Сэлэмниитэ курдук буолуохтаах. Аны Уонна бүттэ Только улаана биэс сымыр биир стакан сахар уонна икки стакан бурдук. Амсан биэс стакан сахарын сымыргын тоха миска ыы арта баран ылан Онно миксердиибин махайар гына. Онно миксерди куранын биир стакан сахаргын аажырбытаҕын миксердин сэрдиим. Ол кэнниттэн үлэлэрин кэлэҕин уонна махайар кэлэҕин. Онтон икки стакан бурдуккун аажыран сахар миксердин сэрдин Туоҕун Тиэстэ ыллаҕына аһара хойдун буоллаҕына жевалканан мүккүйэн баран онтон духовкаҕа угаҕын угун уонна буһараҕын 35 минут саһарбыт кэнниттэн сойбутун кэнниттэн или астыммытыгар или киэһэ сойбутун кэнниттэн итинник кремы утуйаххара Антон бу холодная закуска сымыытынан оҥоһуллубут. Сымыыты буһаран баран аҥаарынан таберабыттаан ыһаҕын. Уонна үрдүнэн паштет или шпротный паштет диэни уураҕын уонна майонезтаах ол үрдүгэр кукуруза. Уонна тугунан салаатынан уонна тугунан укробунан кэбиэппит. Аны боростуой Рецептар саҕана ханнык баар остуол кэлбитэ. Мин завтрак для любимой семьи диэн аттаатым. Куманы яичница үрдүгэр сосисканы сүрэх курдук быһан быһан баран буһараҕын. Буһан бүппүтүн кэннэ халбаһыылаах Майонеһы кутаҕын. Маны өссө укуруобунан, помидорунан уонна кетчубунан киэргэтиэххэ сөп. Бырааһынньыктарга саамай сөбүлээн астыыр бүлүүдэбит бу роза буолар. Бу розабытын биһиги астыырбытыгар биэс сымыыт, биир стакан саахар уонна тиэстэн хойуу буолбат гына кыра бурдук наада. Онтуотун биһи духовкаҕа ложканан кутаммыт 2-3 мүнүүтэ духовкаҕа угабыт. 2-3 мүнүүтэнэн таһааран баран палочкаларбытыгар тутабыт. Маннык розы курдук оҥоробут. Олуга олох наһаа боростуой түргэн баайы оҥоһуулаах аспыт. Наһаа сөбүлүүбүт. Бу сандал саас кэлбит бырааһынньыгынан эҕэрдэлээн туран биһиги бу сибэккилэрбитин эһиэхэ бэлэхтиирбитин көҥүллээн. Оҥорон таһаарбыт продуктабытынан астыһатымыт ол кутун биһи саамай түргэнник ыалдьыттар кэлэн кэллэхтэринэ биһи саамай тахсан сөбүлүүр диэн пицца буолар. Бу пиццаны буолар киһи 15 мүнүүтэ иһинэн барытын оҥорон бэлэм гыныахха сөп. Манна балана туох баар оҕуруот аһын барытын туохха сөп. Самое главное это уонна сымыыта. Манна сымыыта биир бэр нормалытынан 10 сымыыты кутабыт. Ол сымыыкка луугу буккуйан баран үрдүгэр тоххо духовка иһигэр кутан бараммыт оҕуруот астарын уонна эти кырбаанынан кутан 15 мүнүүтэ буһаран бэлэмниибит. Бу бэйэбит эмиэ сүөһү ииттэбит, ол иһин баланы төрдүс курдук болдьоҕунан күөрчэхтэр уонна бэйэбит шоколаднай паста оҥоробут уонна печеньены буккуйан маннык оҥоруохтаах. Маннык бүлүүдэни ханнык бары бырааһынньыктарга эмиэ оҥоруохтаах. Күөрчэҕэ киһи бырааһынньыкка урбах курдук этэ, эмиэ урбах хаһан маннык киэргэнэр. кэлбитинэн эҕэрдэлиибит. Онно биһи бу саас кэлбитинэн бу весенняя биһи семья уопсайынан салааты сиирбити сөбүлүүбүт. Инньэ гынан бу билигин весенняя фантазия диэҥҥэ маҥнайгы ньургуһун диэн сибэкки ааттааммыт бу салаат оҥорон аҕаллыбыт. Бу салаат турар уопсайынан оҕуруот аһыттан хортуоска баар, бу хортуоска иһигэр биһиги хаппыыстаны куттубут уонна онно моркуоптаах, репчатый лууктаах, то есть лук батун. Уонна же манна свеклабытын буккуйдубут бысымыт иһигэр уонна биһи манна тутуннубут помидору, переһи, туох баар оҕо таһыттан турар. Бу маны биһи иһи дьүүлүгэр таһаарабыт жюрига. Мин сарсыардааҥы оҕо аһылыгын улаханнык улахаҥҥа уурабын, бу оҕо хайаан да оскуолаҕа кэлэригэр тото аһаан кэлиэхтээх дии саныыбын. Сарсыардааҥы аһылыкка мин төрөппүттэргэ сүбэлиэм этэ кефир уонна оҕо биир стакан кефир уонна биир булочка дуу или бутерброд арыылаах хлеб боростуой да арыылаах хлеб или барыанньалаах дуу или быка халбаһыылаах дуу быка аһыҥыттаах дуу Оннук аһатан оҥкутар оҕон оскуолаҕа кэлэр кэлэн баран аччыктыы сылдьыбат. Мин оҕолорум постоянно сарсыарда үчүгэй баайдык тото аһаа кэлэллэр, кинилэр чуут эрдэ тураллар, алта аһаарга мин эрдэ үлэлии барар буоламмын. Онон икки кыра кыыһым олох тото аһаан баран кэлэллэр. Уһукталлар уже. Биһи буола манна аҕаллыбыт халбаһыы корзинкалары. Бу халбаһыы корзинканы бырааһынньыкка киһи оҥорон сииригэр олус удобно. Халбаһыыбытын ити хобордооххо хахтары-байдары быһан бараммыт кыратык жарилаан ылабыт, онно кини хаҕа тардан аан бастаан кытыыта уокка диэтиллэн бэйэтэ корзинка курдук буолар. Ол иһигэр любой тугу баҕарар кутуохха сөп. Халбаһыыны кытта сиир. Эн хортуоппуйу да кутуоххун сөп, ирииһи да кутуоххун сөп, горуох да кутуоххун, араас салааттары кутуоххун сөп. Биһи манна Сүбэһүлэ куттубут, сыыр куттубут, сымыыт куттубут, луктаах баар, иристээх баар. Бу бүлүүдэрбитин жюрист көрүүтүгэр таһаарабыт. Айката, Эҥсиэли хочотунан эһиэхэ эҕэрдэтин тиэрдэр. Ол Уус Алдан улууһугар төрөөбүтэ. Оскуолаҕа 1972 сыллаахха маҥнайгы кылааска киирбитэ. Оскуолаҕа үчүгэйдик үөрэммитэ. Араас мероприятиеларга активнайдык кыттара, кылааһыгар старосталаабыта. 1992 сыллаахха оскуоланы бүтэрэ комсомольскай путевканан совхозугар үлэлии тахсыбыта. 1996 сыллаахха манна Хатырыкка кэлбитэ. Бу манна кэлэн котельнайга үлэлии киирбитэ. Үчүгэйдик үлэлээн дьон махталын ылара. 1987 сыллаахха ыал буолан икки уол оҕону төрөтөн бииргэ олорбуттара 16 сыла буолар. Аҕабыт уһанар, ыллыыр, дуоматы сөбүлээн оонньуур, улуустааҕы күрэхтэһиилэргэ кыттар. Биһиги аҕабытын аҕабытынан киэн туттабыт, киниэхэ дьолу-соргуну, кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Күндүттэн күндүнү эн курдук ийэни, хантан булуохпун билбэппин, кэрэттэн кэрэни эн курдук ийэни мин хантан түһэрэн ылыамый? Кэлэн арын мин ийэм барыларыттааҕар ураты, мин эйигин туох да иһин биэрбэппин, ханна да хаһан да буоларбын, куруутун эйигин саныыбын, ахтабын, суохтуубун. Сарсыарда эн күн курдук күлэн, мичийэн, уһуннаран, оскуолаҕа ыытарыҥ үөрэхпэр күүс-көмө буолара. Миигин эн сылаас илиигинэн бүөбэйдээҥҥин, улаатыннаран киһи буолан таһаарбыккар мин эйиэхэ улаханнык эйэҕэстик махтанабын. Мин ийэм тапталын уота эппэр-хааммар сүрэхпэр улаарыйар уота хаһан да умуллуо суоҕа. Ис санаам ийэ буорбуттан тэлбэ да буоллар, Түгэн өйүм төрүт дойдубуттан олох арахпата буолар, мин даҕаны төрүөхпүттэн түһэн биэрбэт төлкөлөөх, олоруохпуттан охтон биэрбэт оҥоһуулаах киһи буолан тахсан ийэккээн, бу бэйэм айбыт айбыт хоһоон хоһооммун ийэбэр аныырбар көҥүлэ. Кини учууталынан 16 сыл үлэлээтэ. Мин ийэм тигэр үлэлии иистэнэр асастыы оҕо көрөр Мин ийэбэр баарабын доруобуйаны уһун олоҕу. Аата Марианна Гаврильевна, кини десантка үлэлиир, дьиэҕэ биһигини көрөр, ас астыыр, таҥас сууйар, иистэнэр, баайар, түүлээҕи тигэр. Мин ийэм миигин үөрэҕигэр ситистин диэн кыһанар. Үөрэхтээх киһи буоларбар кыһанар. Мин ийэбин куруук үөрдэ сылдьыахпын баҕарабын. Уонна таптыыбын. Кини кинилэр бииргэ төрөөбүт 11-дэр Ахсыс саҕанан 1995 сыллаахха Партизан нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. Оскуоланы бүтэрэн баран техникумҥа агроном үөрэҕэр киирбитэ. Үөрэҕин бүтэрэн баран Партизан нэһилиэгэр главнай агрономунан үлэлии кэлбитэ. Онно элбэх үлэлии сылдьан элбэх ситиһиилэрдээҕэ. Билигин кини Хатыр участковай балыыһатыгар заведующий по хозяйственности диэн үлэлиир. Аҕам агроном идэлээх буолан дьиэбит таһа дьиэбитигэр элбэх оҕуруот астарын үүннэрэр. Кини иллэҥ кэмигэр уруһуйдуурун, уһанарын сөбүлүүр. Өссө үчүгэйдик астыыр. Мин аҕабар баҕарыам этэ кытаанах доруобуйаны уонна уһун дьоллоох олоҕу. Буолуохтун. Биһиги дьиэ кэргэнтэн манна мустан олорор жюрига, конкурс кыттааччыларыгар, көрөөччүлэргэ итии-истиҥ эҕэрдэ! Мин ийэм Лидия Афанасьевна олунньу 11 күнүгэр 1957 сыллаахха төрөөбүтэ. Кини Хатырыктааҕы кулууп дьиэтигэр кутуругунан үлэлиир. Оҕолорго улахан дьоҥҥо үҥкүү туруорар уонна бэйэтэ эмиэ үҥкүүлүүр, ыллыырын эмиэ сөбүлүүр. Быйыл элбэх араас улуустарга Кэбээйигэ, Майаҕа, Уус Алдаҥҥа, Намҥа нэһилиэктэригэр гастроллаан кэлбиттэрэ. Ийэм Арылы түмсүүгэ баар, иллэҥ кэмигэр ас астыырын, таҥас тигэрин сөбүлүүр уонна кроссворд таайар. Биһиги бары семьянан айылҕаҕа сылдьан сир астыыбыт. Сайынын оҕуруот аһын үүннэрэбит, ону көрөбүт-истэбит. Ийэм мэлдьи күлэ-үөрэ сылдьан баҕарабын, ийэбин олус таптыыбын. Күндүттэн күндү киһибин, ийэбин мин таптыыбын, аанньалым диэн ааттыыбын. Ийэм диэн тыл дууһабын сылааһынан угуттуур, ийэм сылаас илиитэ кырабыттан бүөбэйдиир. Ийэм итии таптала тымныыга да сылытар, кини истиҥ мичээрэ үөрүүнү эрэ бэлэхтиир. Ийэбин мин таптыыбын, аанньалым диэн ааттыыбын. Словами давайте, друзья, потолкуем о маме. Мы любим ее, как хорошего друга, за то, что всегда без утайки и прямо мы можем доверить сердце свое, и просто за то, что она наша мама, мы крепко и нежно любим ее. Самый дорогой человек в моей жизни – это моя мама. Мою маму зовут Татьяна Накитина. Вот уже 14 лет она работает в больнице поваром. Моя мама очень добрая, ласковая, умная и красивая. Она одна на миллион. Она родилась в 1953 году в селе Казакенцы. Здесь она провела свое детство, школьные годы и юность. С 1981 года живет в Хатарике. У моей мамы сильный характер. Когда мне еще не было года, умер наш отец. Мама осталась с маленькими детьми. Она было, у нас было пятеро. Старшей было 17 лет. Все проблемы легли на нее плечи. Зимой заготовка дров, льда, летом синекос, а также домашние заботы, хлопоты, наше воспитание. Во всем этом помогали добрые люди, родные моей мамы, а также наша бабушка Саня и дедушка Кеша. Нашей маме много пришлось испытать. Наша семья очень дружная, веселая, работы не боится. Мы берем пример с нашей мамы. Я иногда хочу скорее стать взрослой, чтобы помогать маме. Заветная мечта нашей мамы, чтобы мы, ее дети, выросли честными, добрыми и образованными людьми. Я в вечном долгу перед тобой, что ты подарила мне жизнь. Воздух, которым душу, сердце, которым люблю, за солнце летом, за подснежники весной, за пушистый снег зимой, за листопад осенний. Молодец. vin bon. Chevalier de la table ronde, goûte à voir si le vin est bon. Goûte à voir, oui, oui, goûte à voir, non, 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 goûte à voir si le vin est bon. Goûte à voir, oui, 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 goûte à voir, non, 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 goûte à voir si le vin est bon. Si le vin, s'il est agréable, j'en boirai jusqu'à mon plaisir. Si le vin, s'il est agréable, j'en boirai jusqu'à mon plaisir. J'en boirai, oui, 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 j'en boirai, non, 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 j'en boirai jusqu'à mon plaisir. J'en boirai, oui, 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 j'en boirai, non, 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 j'en boirai jusqu'à mon plaisir. Chevalier de la table ronde, goûte à voir si le vin Пристарын туттараллар уонна хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ биһи аат биэртэлиибит. Уонна били эмиэ средний балл эмиэ таһаартыбыт уопсайдан сөп. Ол баллбыт буола били уопсай күрэхтэһиигитэр эбиллэн биэрэн иһэр. Сөп да? Бүгүн бүтэһиккит ол балларбыт ол урукку кылаас чаастарбыт барыта эбиллэн биэриэҕэ. Уонна дьэ уопсай үрдүк педагогическай культуралаах төрөппүттэрдээх кылаас диэн 15 чыһыла биллиэҕэ онно. Маннык буолан таҕыста. Рожиннар 30 балланнылар. Львовтар 31. Сидоровтар 27 сыла 8. Федоровтар 29 сыла 2. Прокопьевтар 32. Колодезниковтар 31 сыла 8. Винокуровтар 32 сыла 4 буолан таҕыста. Онон бүгүҥҥү конкурс кыайыылааҕынан үһүс класс дьиэ кэргэнэ Винокурова Татьяна Иннокентьевна кыыһына Алена буолан таҕыстылар. Аны холобур билин баалларбытын уруккуларбытын.